Ya, halo WhatsApp, ketemu lagi dengan saya The Gamer 11. Kita akan bermain Doom Wise 2 ya. Ini apakah ini sudah? Sudah. Ya, maaf kalau tentang grafisnya yang jelek ya teman-teman. Kita akan langsung saja check out. Oh ini saya tadi udah main tuh. Kita update dulu. Langsung saja ya. Siap, saya akan ulang dulu ininya dan ini juga, dan saya akan main lagi. Ini saya lagi sakit. Maaf teman-teman, ya saya akan kecilin saja biar suara saya kedengaran. Udah. Maksudnya saya akan bermain dengan play. Kita akan bermain Doomstorm ini. Apakah ini bisa? Ini sudah apa ini? Wow, save bonus. Kita harus mengekor dulu agar bisa terutama untuk kesini. Kita main. Oh, ini yang tuh. Ini susah dia kan. Nah, ini jangan kesini. Oke. Kompleks. Fat. Ini sudah apa ya? Saya tidak tahu di faster lagi. Akan muter. Oke. Kompleks. Ini lagi 3 saja ya. Tuh, 100. 47. Yes. Saya akan cari yang lain ya. Saya maaf lagi. Oh, ada iklan. Sehari-hari kamu. Tokopedia jawabannya. Dulu ya, maaf ya teman-teman, ada iklan ini. Jelas, sampai bayar ini itu. Mana ini? Dari pulsa, Tidak ada yang token listrik, sampai beli voucher lama-lama ini deh. Semuanya bisa kamu lakukan kapanpun, dimanapun dengan aplikasi Tokopedia. Wow. Jadi, tunggu apa lagi? Dah, 8, 7, 6, Bayar ini 5, mulai dari Tokopedia. Yuk, 2, download sekarang. 1. Alright. Oh ya, teman-teman, sampai sini dulu aja ya teman-teman, karena durasi saya sudah banyak, nanti uploadnya ke YouTube dan saya akan lama karena saya pakai HP lama, ini sudah lama ya ini. Kalau kalian suka game ini, jangan lupa like, comment, dan subscribe channel saya, dan kalau mau suka game ini bisa download link di